Oh, lasi diya tha, apa mo live vang mat, lamthe abang sapso ke, kaningje abang kelet dokok masi neli ako chethan thupiat lo. Lasi ako puthot live vang thulo lapen chethan nam philo nai. Neli pan anju tumi, non live vang nangkok alamthe abang ke kopilo pulote nangtum pen chingki chethan aphan 9:32 lo jo, 9:32 apor tumi neli let chet ta dolo he lapen diya pu pusi ningje thelo lapen alamthe le ilitum chingki nai. Lasi ilitum kachingki kachethan ni pu abang PGR, VGR pen alamthe abang Bihari atum aphan along mapathe ajoine non. Bihari ta penang an ilitum aphan jumeme junono teme non nangpu-etlo. Lapen non Okhomia lapen non Karbi pen Assamese puta pulo he. Laso abangphu aphan abang tongsekot pen ilitum chesong nangji. Non ke Himanta Biswa Sarma abang ke ale thepong. Ilitum si kechokche, kopilo ilitum kachechok, kechokche pulote, emethang a-Karbi aphan abang ke ilitum jat arpu kethe ta ilitum chodeng unde, jat unde. Sitame non bang aso aphan ilitum kosonsi keplung unlang. BJP aphan kapahai ajoine ilitum plung un-elo. Ilitum eviction ji ma, eviction ta un-elo. Non a-power ke sop ta bang arideng loksi do. Matha damtha. Non a-power sop ta bang arideng isi si do. Ilitum kachesong ni ta kachesong na. Ilitum isi angtong chibi ta non isi angtong chibi jongjong pulote kopilo ilitum kachesong ale dolang ma. Kachesong ale avelo. Ilitum kachesong sita akam chunche pulote ilitum kosonlo. Ilitum kachesong si ale avelo, ilitum chepalak nangnelo. Bang arideng iring chepasodun nang, bang nangtur phlep ta ilitum dojoi nang, bang nangdoi sita dojoi nang, ilitum apran damjui ta ilitum chesong undedet nang. Ilitum chethan damlo pulote ning duk meme. Sitame inut amumchai mate inut a-Bihari abang dak ilitum aphan pherere pin pen jakong rang pen teme social media along lamthe ningjelo ahiring tangrak an. Lasi konat a-Bihari neli bal an chine sitame dak a-photo neli nangpaklang detpo. Neli penap teme alangliphan sodak pen alangliphan video teme neli samarji. Laso abangphu helo ho. Laso abangphu nanglitum ta chini. Laso abangphu si Himanta Biswa Sarma 5 lakh apine keklem pusi kipu tang ho. Non ke bang ke ajakong long-elo, bang power long-elo, kopi pulo pulote BJP RSS atum aphan kapahai athe, mate kapahai ajoine lo. Lasi aphrang mana pulo bo, Sixth Schedule kalilo, non ke hajat a-schedule ta ilitum matha pon paka ke pulote ilitum kivi riang ring thepik. Ilitum hemprek, hemprek, hemprek pe hemprek komantu lo ilitum. Lasi hajat ason le klemji pusitame ilam iki bak ithe vet nai pu kaike ta neli ningje ven. Unity to is strong pu English mene pu ame. Kachingri jongsi dolo pulote kemang dam akam ta chunche pun-e chunvekji. Sitame matha damlo pulote kopi pusi ilitum kemang dam alam chun un-edet pulote ilitum unity avedet apot, kachingri avedet apot. Ilitum jongsi kachesong melo pulote hom mane ta o, halatum kachesong mepik, halatum support detpo pu. Laso kachiputot abang dokok ajoine si keche kebe atum, ilitum kemang akam tame chunchedet. Bang nangkaphere lilo, bang nangkangnek choi loklo. Kosonsi nangkapherepo? Kopisi nangkapherepo? Koson ajoine si nangkapherepo? Ilitum angdi angdong ave, ilitum ase angtong chibi na chibi nak. Matha damtha. Ase angtong chibi na chibi nak pulote ilitum kachesong pi ale lo dolang. Kachesong dam ta athon rure ta system si mandetlo. Lasi chethan damlo pulote alamthe dopik, kai si le judun-e. Ilitum kachingri avedet apot. Lahelo non halaso akeche kebe ata non Bihari amonit bon. Hala non nangpudun long-elo ke ilitum ha. Ilitum ha unity avedet pulo. Ilitum Karbi Anglong Arleng ethe ta du ta dunak pulo. Lapen akam keklemji ta ning hanghedet apotlo. Lasi nangphereredetlo. He. CM EM karne hamar belak he kapur penji se pukoklo ke. Kedamtang ahut ta lasonsi pulo ke ante. Non kopilo kemang ke. Non aphrang ke halaso koson meyong te, halaso Bihari amen bang chinidetlo Munna Chauhan. Halaso Munna Chauhan ke aphrang ke itum aphan Mikir pu Karbi ekdom hiat nang et-lo, jat et-lo. Sitame non kopi pulo hala aphanta na an putok ne ni. Non hala abang dujoilo, non laso akeche kebe abangsi ako puthot ilitum aphan social media along meme hai nunu nangkangton nangkangthi. Di Karbi atum aphansi Kainanres go back, Chinese go back pu hala ta nangpu-etlo lapen Okhomia atum aphanta nangpu-etlo. Jo. Chiti mang dopik ma live vang mang neli ekdom paklem voice system son jo. Sapso diya pontha. Live ta nangdodun abang avedet hati ma neli sapso la det abang ning oyu. Nanglitum pen kachingki kachethan ahut pote live nangdodunde. Komane apini jok ham jok cheplok pejok pejak pote hala thuke nanglitum like comments ke ingon-e. Sitame aron atang kachethan nangpo ahut abangke ilitum ala kachesaput abang avedet ajoinelo. Komane akorjang ason ami parting pihir pahar pote hala aphan ke comments kepijeng kronji lapen like comment share ta shareji. Sitame neli ason son la PGR, VGR mate kapamesen nang ilitum alongle phelang keche kebe nangthilap. Laso akaron chethan damlo pote la along ke live nangdodun abang ave. Sitame so-arlo so atum live kedam ho mane ke rek nangpitha pui nangpi mane ke nangpangnitha pu along thuke live ingson dodun sita PGR, VGR ilitum alongle phelang mo eso usa kaselet anta ilitum so alongle phelang pen lam chetorko jokplot nangji, ivi iphi kibu jokplot nangji pu. Hala so alam kachethan dam ahut ke jok ta live nangdodun abang ave. Lasi Litsong Rongphar akehai tame kaike ta alangliphan chorolo, lasi ilitum angdi angdon laso angse angtong abang chibi bi pulote keche kebe nanglang roplang pusi neli dak la neli channel hoi pen me neli Angtong Ingti lapen Litsong Rongphar akehai lapen ne Rubika Senarpi aphan choningri pensi ase angtong tame ilitum klemvek nangpo lapen PGR VGR mokha abangke ilitum choche junje pu kali chesongvek nanglang. Lahelo neli puji pu abangke. Non ilitum aphan nanglang roplo, non nangnek choilo. Karbi atum kopilo non, netum si power do menak lo pu. Alanglitum non kachehok loklo. Ilitum non kopilo klemji. Nangkachingridun ave. Komane chesong bongbonglo pulote, amuka Litsong Rongphar atum abang an chulongledet si lason paisa cherek pulote 100% puveklo. Sitame non nelitum, neli chesong, neli chesong tame, alangtum jongjong ale aphan pusi puji. Ko-an an alanglitum nangchesong si nanglang. Ilitum nangkachesong pen arleng kethe atum ta emek nanglang de, elam nang-arjuje. Ano kangthong chekrongthip, amek ave ason chekrongthip pulote, kosonlo ilitum pine unji ke. Ilitum kopilo, kachesong ta chesong nang ason lo bo. Ko-an lo ilitum chesong si nanglang. Ko-an lo itum ili news phangcho do ithilo ke. Hala ta longle ajoinelo ke. Lama kali. Ko-an lo ilitum chesong si nanglang ke, chesonglo ke. Urwel Timung tame alangli ta khei longri kachinghon ajoine si alangli ta apran chepi nanglo, mate latum apran chepi ma. O lasonsi kachingri along bai kithi kejang ta ilitum ke kenanglo. Mane longle phelang jokje tik ilitum kithi kejang ta ilitum chetong nangpo. Neli khei apharman chesong tung-o, longle phelang kajve te jok mane. Longle jongsi keche kebe arideng lerok lote ining ke-oi do ma ave. Neli kedo, neli kening do, neli kaike te me me khriyang po, o, kosonsi longle phelang kejokji ma, kosonsi ilitum kaike te me keche kebe atum pen chebong jok pon ma pu kaike te me neli ning matha do. Sitame kopi pulo pute neli jakong avedet. Neli jakong avedet. Nanglitum arta ke-ong atum jongsi kabuji thek atum jongsi nangpakeng ponpe, nangjap ponpe pute neli ta kosonsi nanglitum asonson neli ta nangklem thekji. Neli thekthedet teme kaike teme social media along kaike teme neli vang. Chesong ne ti, chesong ne ti, chesong ne ilitum longle phelang virdetji. Kaike teme neli pulo. Sitame koson jalo. Arleng kethe atum tong kechokche ma, kejapon atum tong kechokche ma. Chethan damlote ning oi meme me khriyang pro meme. Lam pharo te ilitum chethan damlote jutan e, plengkan e pu. Lasi ilitum kachesong pu abang e ington nangne lapen halaso keche vailo vailen vaichen aphan pen ilitum sutak pen alangliphan action envek ni lapen ilitum aphan meme hai no no nangji pu aphan abang ilitum chesongvek nanglang. Chesongvek nanglang pusi neli pu kangtung. Neli live ta kedam ta jir ding-elo, nanglitum inut ta nangdodun abang avedet apot neli kachingki neli inutvet kosonlo lamthe keso ingcham ta dunkoi ason ingvet pasilur pong he. Nanglitum pen chethan longle, nanglitum pen chingki longle, nanglitum ahok lo, chesong nanglang, heyat long nanglang pu jongsi nanglitum comment along tokte pute neli live kedam ta kevang ta ale avedetlo ke. Nanglitum aphan, nanglitum pen chingki nang chethan nang puta nanglitum aphan ke chethan pon longle, chingki pon longle, neli inutvet lam soi bok kosonlo. Longle apharman, longle apharman penang an apran damlo, heyat lo. Ilinus Phangcho ta apran damlo. Urwel Timung tame apran damlo. Lason thakthak komane ke bang ahem, keche kebe ahem kebi atum ta hala ta apran dam nanglo. Ilitum a-Karbi kilu apot. Ilitum a-Karbi kopilo lu pulote bang akhai inutvet tame ilitum bang pharo tame bang akhai nopak odong pote ilitum kekat arme som chom. Bang akhai aphan pherepik. Thi te thi, reng te reng pu nopak kiyar krai bai thekthe. Bang keche aso ke inutvet abang tame bang adom nangchipiji. Ilitum a-Karbi atum nane ason inutvet damtha. Ilitum hai be. Thik, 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 debate nangchedon non. Lasi lamthe bang la ningtonkok nang ma, mate koson ma, nangtum anuttin ta live ta nodun bang ave, inuttin ta vang bang ave, inuttin ta nang share pi bang ave pulote neli nangtum aphan longle apharman bang kosonsi nangkechingki nangchethanji aphan neli vangver thekji live se. Ilitum a-Karbi atum kachinghon thekthe, lam ahokvet kethan ta ke kachibuji thekthe, lam keme kethan ke akheno si karjulong, akhei no la pini chilum pihing pahanglo pote hala kemepiklo, PGR VGR te mete ne detpo. Labang helo. Ilitum alongle phelang virdet an tame thangta pini delo. Chinidundelo. Chethan non te mekri de jangprup. Dak komane amonit ta nangkangnek an bang do bo. Alamthe ahokpet kethan along ke monit atum nangkangnek an choi nangji pu untoi pote. Lake laso apiso aphan cherai pitet ta cholang dingpo Karbi lo. Karbi kali pusi pu nangkokpo. Neli ahin pen ke lasi kadokave alam ta nanglitum kecheng pen kejut arjunon lapen chokche lele dokok pulote neliphan nangpakeng ponpo pusi ning chethe pensi neli live tame la-an tame ripon ik cheklo. Mo next le ilitum ako chingki chethan thu nang. La-an pensi neli live tame ripon ik cheklo. Kardom.